Halo sobat masak semua, kembali lagi bersama Mas Ito di acara kita semua masak apa. Sekarang mau masak apa ya? Siang-siang gini lapar, kita cek di kulkas ada apa ya. Kalau kemarin sih masih ada sisa jus alpukat sama sedikit kayak makaroni gitu. Sekarang kita turun ke bawah aja. Kita turun ke bawah untuk melihat ada apa isi kulkas. Biasanya sih kalau makanan sudah di kulkas itu kan sudah nggak enak kan. Cuman aku pengen supaya nggak kebiasaan buang-buang makanan. Kalau kebiasaan buang-buang makanan itu nggak baik. Kata Pak D itu, kamu jangan sering buang-buang makanan, mubazir. Orang cari makan itu susah loh, kayak gitu. Jadi kalau bisa mungkin sih kita itu kalau misalnya masak ya jangan banyak-banyak kalau misalnya nggak kemakan, tapi kalau bisa disimpan terus kalau gitu bisa kita reboisasi, urbanisasi, pokoknya yang daur ulang itu loh, negosiasi lah, pokoknya seperti itu. Jadi sekarang kita lihat ada apa di dalam kulkas. Oh wow, kan ini ada sisa kemarin nih. Sisa kemarin boleh deh. Terus paling kita tambah telur 1 ya. Ini bisa kita taruh di sini. Kita mau bikin masakan apa nih? Ya apa aja lah, yang penting jadi masakan. Oke, kita ambil aja pan atau ambil pan. Kita potong-potong aja dulu ininya pakai pisau. Kita potong-potong. Ya. Terus kita tambahin apa lagi ya? Ini aja deh. Ada ini masih ada sosisnya, ada ininya kan. Udah gitu kita ambil mangkok aja. Mangkok kita ini pecahkan telur. Kita kocok-kocok telurnya. Kita kocok-kocok telurnya biar tercampur rata ya. Udah gitu kita kasihin deh garam dikit aja. Ada orang yang suka asin banget, tapi aku nggak terlalu suka asin. Nah udah gitu ini kita masukkan aja ke dalam sini semuanya. Dan kita aduk-aduk. Entah jadi makanan apa ini, cuman pasti enak. Yang penting nggak buang makanan kan. Kita manfaatkan limbah kulkas.
Oke, cuci tangan dulu karena aku tuh nggak bisa ya kalau masak itu kotor gitu, rasanya nggak enak banget. Nah, sekarang kita nyalakan kompornya. Pastikan api sudah menyala seperti ini. Nah, udah menyala, api biru. Nah, kalau aku sih sukanya itu pakai minyak wijen. Nah, untuk menggoreng mengapa itu minyak wijen tuh menambah rasa. Nah, dikit aja. Tuh, masih banyak. Ini minyak wijennya nih. Oh, guanhing ya, minyak wijen. Oh, guanhing. Tunggu sampai panas. Udah panas, kita masukkan aja semuanya. Baunya sudah tercium. Coba kalian di sini coba kamera itu ada bisa menerima indera penciuman. Wah, mungkin nanti ditemukan nanti. Ada kamera yang bisa dengan indera penciuman. Nah, sini. Ya, ini dibilang telur dadar, dibilang omelet antah berantah kali ya. Omelet antah berantah. Nah, tuh. Ini bisa ini kan? Nah, si agak basah. Tuh kan, kita lihat nih, nggak tahu nih ini jenis omelet model apa, cuman ini pasti akan menjadi masakan baru. Wah, masakan baru. Semuanya sobat masak, jangan lupa komen, like, and subscribe ya, soalnya itu yang akan menghubungkan kita satu sama lain. Subscribe. Nah, tuh kita lihat masih enggak. Nah, ini kalau sudah kering gini ini bisa dibalik nih. Nanti belum resiko. Oke, kita balik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Masuk Pak Eko. Alright. Nggak tahu ini jadi makanan apa, tetapi yang pasti enak dan harus kita syukuri. Ya, kita ambil piring yang keren biar kayak di hotel bintang 5 atau bintang kejora. Bisa sekali ya. Tempatkan di sebelah jus ya, seperti ini jadi. Wah, sebelahnya ada jus. Keren kan tampilannya? Oke sobat masak semua, kalian sudah lihat kan bagaimana memanfaatkan limbah kulkas, kita daur ulang, jadi tidak terbuang percuma. Mereka juga pengen dimakan, tetapi apa daya bila perut kenyang. Sobat masak semua, jangan lupa tetap dimasak apa supaya kalian tahu mau masak apa. Jangan lupa like, comment, and subscribe.